Ei Zomite i kha dinmun niam ka sak mahmah lai pen, a tapidaw a piangthak ei tek mah, ka Teizang, ka Saizang, ka khuapih, ka beh cih pen ultungsak luilui peuhmah ngei. Ei gamdang tungte diakdiakin Pasian zat le Pasian thupha na ngah nop leh leipai kenla van pai in. Na leipai a le Zampi ka hihna, ka Saizang pa ve bang e, a leitai lo dingin Topan hong kem ta hen. Van tai zaw dingin Topan thupha hong pia ta hen. I Zomi hihna, i beiphung, i nam i phungte, i khuaituite mangngilh ding a ci hi keng maw. Kha Siangtho sang tua peuh ultungsak thei zaw hi ve hang aw. A diakdiak gamdang i tunte phadiak mawk a, na khuamin teng hong ban lawh leng la pawlkhat heh ven uh cin. A khuazui khawngah hi lunglung. Kha Siangtho zui in hi lunglung zaw ni. A beh zui khawngah kibel pawl tuam bawl. Kha Siangtho zui in kibel pawl ni. Amen. Tua hi leh maw guai, vangliatna tawh kidim dingin mangte lak nangawn ah Topan hong zang ding hi mawk hi. Tua Kha Siangtho tawh kidim a kha i zatte maw, leitung a dingin zong hamsia cih om kei. Kha Siangtho hong kum tak ciangin Sawltak Lai Siangtho sungah Pentecost ni Kha Siangtho a kum ni-in Greek mi lah om ei, Judah mi lah om ei, namcin 20 val kikaikhawm pen tua a nam neuneu teng uh kitamkhamin Kha Siangtho tawh kidimin ah, a Saizang awkaih, a Teizang awkaihte, a vangte, a dimte gen loh, a Greek pau, a Judah pau nangawn mangin Kha Siangtho hangin kamtuam pau in pau uh, amau pau tekin a tel uh hi. Halleluiah. Kha Siangtho tawh kidim leng Jesu tungnungsak ding hanga tua neu nonote ngaihsut man hun ding zong om lo ding. Rom a lian 12 a neu 2-na ah, na lungsim uh kithaksuahsak un, Topan ci mawk hi. Sia David Lai in ah nungdiakin ah Zangkong Full Gospel ah hun zangin YouTube pana ken Pasian nasem, Pasian mizat cihte pen mite nuai-ah a om ding Topan deih lo hi. Lailoten a sakol tal tawh ciau gal pai in ah, tui ciau ah tui ngap phei ngam lo vai tak ciangah, talsan ngap phei ve, na khe sen bawlsa maw? Kha tawh kidimte, kha thupha, kha tawh khauhtaka paite pen a leitung nuntakna uh zong niam het lo hi a ci nuam hi ngei. Kha Siangtho tawh kidim semsem leng leitung thuphate zong nget lohsa hong pia lili ve aw. Hih Hilton ah tu tungin ah gen ing in ah, Myanmar dawkhansa le hang, inna khawt tung leng, Topa khephung tung le hang, leitung nate, tate gamdang pai nading, tan 10 on nading cih khong zong i nget hong thadah hi. Pasian kiphat phat, kiphat phat in ah, khatvei le i khitui luang, khatvei le i nuihza, i lungdam lua. Pasian kiphat phat, kiphat phat in i deih, leitung i deihna teng, i leitung deihnate bei hi. Myanmar dawkhansa leng maw, a bei zenzen hang Pasian in hong pia lo hi lo. Nidanga kunsuk pana Topa Pasian aw, sum tua zah le naupangte a ding i cih pah daudau teng khempeuh pen deih nawn lo napi hang Myanmar dawkhansate deih loh le nget lohsa in Topan hong pia hi. Amen. Topa belhna a kal nihna ka gen nop pen, i lungkham ciang bekin amah koh ding hi loin, lungkham het loh laitakin zong Topa zon cihtakin zong vo, hehpihna tawh. A nihna dinmun ka cih bel i zakzaksa, Late 91 tang 14-na ah, amah in ka min thei ahih manin mun sanna ah ka koih ding a, itna tawh kei hong beel ahih manin amah lamto in khansauna tawh ka lungkimsak ding hi. Amen. Topa belhna a kal nihna ka gen nop pen, i lungkham ciang bekin amah koh ding hi loin, lungkham het loh laitakin zong Topa zon cihtakin zong vo, hehpihna tawh. Hun awng zong la mai vo guai. Daitakin om hithiat un. Nang zong mihing, kei zong mihing hi ing. I kipat ding ciangin ngaihsut loh ding a tuamtuam kingaihsun kha thei hi. Hih na lungsim pen na lungtang in a uk kul hi. Topa hong huh o, hihte ka ngaihsut ding hi kei ci-in piatana neih ciangin ah ko vunla, na neih loh laitakin zong Topa beel hithiat lecin tua pen Topa lungkimna penpen hi ei guai. Abraham le David i thusim hi ei laizang ah. Ei tampi takte pen i gensa dinmun ah ki-om lai kha dingin ka lamen hi. Haksatna i neih ciangin Pasian belin aman hong huhin, hong honin, hong phisensakin i lungdamin tekci pang hoih lo ve aw. Tua banah haksatna na neih loh, na lungkim le na lungdam laitakin a mai-ah daitakin na tuai zokin, na khuk didai zokin om hithiat inla, Topa hong ngai lua ing cih tawh panin. Kha Siangtho pen maw guai, Mangte pau le a living person kici in ah, mihing bang dan, enna banga tuat kha in, mihing bang dan a hopihpih hopihpih ding na na hi hi. Kha Siangtho hopih leng aman hong dawng thei mawk hi. Hopih leng hong kikholhpih thei mawk hi. Lawmta banga mi siangthote a na kikhawlkhawl uh na na hi mawk hi. Tua dinmun hi ei tuni a kalkhat Topa nong hehpih henla, ei zong Topa nong lamto le ka ut kong deihsak maw. Kei zong piangthak ing, kha ka pom lo hun zong om, ka pianthak hi thang. Ka pom hun zong sawtpi tak hong pha ta. Kha ka pom khit nungah zong a banbanin na na om toto lai-in tuni a note kong gen nop le kong hanthot nop pen itna tawh hong beel ahih manin mun sanna ka koih dinga, tua hong koih dingte lunggulh nai kei phot ni. Itna tawh amah beel ding ci hi ei kalkhatna. Lungkham cianga bel pen dena teci kong pan mah bangin tampi tak no zong nei, nute ken zong nei ang. Tua dinmun khat. Lungkham ciang hi lo ahi tua ka gen. Lungnop ciang Kha Siangtho zong un, hopih un. Mitsi thithiai inah Topa Kha Siangtho koi ah om na hiam ci-inah amah hopih leucin na lungsim na piaka na hopih nak le amah hong nai om mahmah pah lel hi guai. Amen. Khat veivei maw, kei teci hong pang leng kipha zisesa kong ciat kei unla, Topa in hong it cih thei napi in ka it luat, ka ngaih luat manin Topa hong it mahte mate ci-inah ka khitui luang ka kauh thei hi. Hong taisan ken maw Topa, ei gel kikhawlkhawl ni maw, ei gel kilawmta ni maw Topa Kha Siangtho aw cin kei ka khitui luang keuhkeuh thei hi. Tua tak ciangin ama anglum, Kawlpau a miatmauhdaw a ci uh, Mangpau in a inner court, ama khephung a kitung hi ta, itna tawh amah zong leng maw. Kha Siangtho tawh kikhawl leng maw kua hi. Nop cih taka nuam hi. I khitui a luan le zong a lungdam lua khitui luang hi ta. Nena kong cih mah bangin hong it lam theih napi in nong it hia Topa cin ken lawmta banga hopih inah phinphin thei lai hi ngei. Hong it takpi mah na hiam Kha Siangtho aw cin. Tua ka cih kawmkawma hong it luat lam thei ka hih mana ka khitui bang luang. Topa Kha Siangtho hopih ciat dih ni. Kisin un, Topa na hong lak ding. Na lungkham ciang bek un Topa zong kei unla, na lungdam uh le na lungnop laitak un Kha Siangtho zon cih takin zong leucin, hopih leucin amah nuam mahmah hi. Tua pen dena kong gen bangin Abraham i thusim na hi mawk hi. Tua Abraham in pen maw, Pasian zon cih taka zong inah lawmta banga kikhawl. Pasian lawmpa a kicih ngeungauna Lai Siangtho sungah mi minthang, mi siangtho tampi tak om napi Abraham inah Pasian lawmpa cih thulu ngah a, David inah Pasian lungtang a tuakpa cih thulu title ngah se. Tua Pasian lawmpa cih a ngah theih nadingin aman Pasian zon cih takin zongin amah zong le khang maw, i zon kal ding ngakla Kha Siangtho pen hong kitahtah hi ei guai. Hong kinelnel zaw hi ve aw. En i zon loh mana amah mundanga kihemkhia zel hi. Kha Siangtho pen thu um mi khempeuh tawh naitaka amah kikhawl nuam inah hong zongzongin en taisan vauvau hi ve. Ciamnuihna le cihtaka ka gen nunglama zong ka gen ngei khat. Vangteh a Siapi Theu Za Kap, miune pingia yi mua sep lai Tonzangah ka omkhop lai. Nipi ni sun kikhop khitte a nupa vong bang inah niangphan peuh hawpkhawm. Kimaingap mahmah, kimeltheih mah. Tua ciamnuih ka gen uh le a zinu Vung inah i pasalte hawng pen a tangval lai vua ei a zi ding i hih ngingei lam sei loin ei inn kheng peuh ah tai valval se uh hi ve aw a ci. Ei inn a kidawh kei a leh Kha Siangtho in i inn khengin hong taisan valval hi. Kha Siangtho aw, ka inn khengin tai ken, kei hi a om ing ci inah sam leng maw guai hong lut hi ei. Tua hi ve, laphuak siamten Kha Siangtho i sawlna tawh Topa phatna la a phuah uh i sak zel. La lui. Topa tawh tonkhawm leng nuam e, holim khawm leng nuam zaw lai. Ahi na. A tonkhop zong nuam ve aw. A yang khat ven zong Hilton a gen ingin, tonkhop ci hang na kilimkholh ngel kei uh le Kawlpi saihka tuang tonkhawm tawh kibang hi. Kawlpi saihka tuan thei tek hi lo viang. A ton hi bilbel Kawlpi saihka tuan pen. Topa tawh tonkhawm leng nuam e, holim khawm leng nuam zaw lai. A tonkhop zong nuam, a hiang holim ngiatin lawmta bangin Kha Siangtho vo cia kiholim pen na nop mahmah in tua hi mi tampi takte vanah hong lensanna uh. Tun Pasian mizat gentehna in Joel Osteen te ahi zongin, Joyce Meyer te ahi zongin, Benny Hinn te ahi zongin, Africa Bonnke te ahi zongin, i lawmte sangpi takah a na lenna uh maw, Kha Siangtho tawh na tonkhop man uh hi. Zungki chu zong Kawlte pau le Selah ta ve. Kha 10 a kipai numei sungah piang hi lo hi. Tua hi lo maw, Jakob Lai Siangtho sung in ah eite hong hanthotna lamah hong to vanvan pen Elijah kici zong eite mah bangin mihing hi lo hi, a upna hangin ah Pasian tua bangin na lamdang lak hi a cih maw. Pawlpi min tawh hi ta leh, mimal min hi ta leh, innkuan min hi ta leh, Topa vangliatna a lamdang i muh nop a leh Kha Siangtho sam unla, Kha Siangtho tawh kikhawl unla, Kha Siangtho vangliatna tawh kituam in ah, Kha Siangtho tawh tam veipi sawt veipi kikhawl leng, tua tak ciangin Mangte pau le supernatural, taman a sen ahi lo ah Topa in hong lengsak ta ding hi. Amen. Aw, tuni a hong kikhawm sanggamte, Topa in ah sianu siapate bek hi lo, Kha Siangtho tawh tonkhawm dingin mimal kim hong deih hi. Topa in hong tonkhawmsak ta hen. Kha Siangtho vangliatna mi tamante tungah a leng dingin Topa in ah siate bek deih lo, ei thu-um mi khempeuh hong deih hi. Sawltak Lai Siangtho sungah early church i cih pawlpi piancil a tapidawte pen a thu-umte, a siate, a sawltakte bek hi lo, a thu-um khempeuh phial pen Kha Siangtho tawh kidim in, tua mana Pasian gam thakhat thu a zawmah gambup ah kizel zai kei in, tua mah bang India dongah hong pai zen ahi ve. Bartholomew zong Bombay kiamah pai hi ci-in tangthu in gen hi. Thomas pen Madras ah pawlpi sagih phut hi ci-in tangthu in gen hi. Africa, Ethiopia gamah Philip te khawng pai-in Kha Siangtho in lengsak cil zen hi ei guai, Lai Siangtho sungah maw. Ethiopia pa in ah Lai Siangtho Isaiah a simsim kim lai pen a sakol tungah thakhat thu a Philip va tung ci mawk ahi ve Lai Siangtho in. Leng thei uh hi mawk ahi ve Lai Siangtho in. Philip te khawng sawltak hi lo ahi, thu-um nang le kei a bang lel ahi aw. Sawltakte bek hi lo, thu-um khempeuh, Sawltak Lai Siangtho sunga thu-um khempeuh, pawlpi piancil a thu-um khempeuh Kha Siangtho tawh kidim, amau Kha Siangtho tawh kiho thei, vanlaizawl a leng ta uh hi ei, tua mana Pasian gam a zai hi ei. Mi kim tua bangin vangliatna tawh kidim dingin Topa in thupha hong pia hen. Ei Zomite i kha dinmun niam ka sak mahmah lai pen, a tapidaw a piangthak ei tek mah, ka Teizang, ka Saizang, ka khuapih, ka beh cih pen ultungsak luilui peuhmah ngei. Ei gamdang tungte diakdiakin Kha Siangtho hong kum tak ciangin, Sawltak Lai Siangtho sungah Pentecost ni Kha Siangtho a kum ni-in Greek mi la om ei, Judah mi la om ei, namcin 20 val kikaikhawm pen tua a nam neuneu teng uh kitamkhamin Kha Siangtho tawh kidimin ah, a Saizang awkaih, a Teizang awkaihte, a vangte, a dimte gen loh, a Greek pau, a Judah pau nangawn mangin Kha Siangtho hangin kamtuam pau in pau uh, amau pau tekin a tel uh hi. Halleluiah. Kha Siangtho tawh kidim leng Jesu tungnungsak ding hanga tua neu nonote ngaihsut man hun ding zong om lo ding. Roma lian 12 a neu 2-na ah, na lungsim uh kithaksuahsak un, Topa in ci mawk hi. Pasian zat le Pasian thupha na ngah nop leh lei pai kenla van pai in. Amen. Na lei pai a leh Zampi ka hihna, ka Saizang pa ve bang e, a lei tai lo dingin Topa in hong kem ta hen. Van tai zaw dingin Topa in thupha hong pia ta hen. I Zomi hihna, i beiphung, i nam i phungte, i khuaituite mangngilh ding a ci hi keng maw. Kha Siangtho sang tua peuh ultungsak thei zaw hi ve hang aw. A diakdiak gamdang i tunte phadiak mawk a, na khuamin teng hong ban lawh leng la pawlkhat heh ven uh cin. A khua zui khawng a hi lunglung. Kha Siangtho zui in hi lunglung zaw ni. A beh zui khawng a kibel pawl tuam pawl. Kha Siangtho zui in kibel pawl ni. Amen. Tua hi le maw guai, vangliatna tawh kidim dingin Mangte lak nangawn a Topa in hong zang ding hi mawk hi. Tua Kha Siangtho tawh kidim a kha i zatte maw, leitung a dingin zong hamsia ci om kei. Sia David Lai in ah nung diakin ah Zangkong Full Gospel ah hun zangin YouTube pan a ken, Pasian nasem, Pasian mizat cihte pen mite nuai-ah a om ding Topa in deih lo hi. Tua ka puansilhte pen sen bawlsak kei un ci giap hi ei lawmpan. Na up kei uh leh YouTube ah na ngai vo, Zangkong Full Gospel ah maw. Hih lam sen bawl hi leh phadawm lai, Kawlgam ah bel sen bawl hi cih tak ciang a khiatna khat a na hi maw. Lailoten a sakol tal tawh ciau gal pai hi na, tui ciau ah tui ngap phei ngam lo vai tak ciang a, talsan ngap phei ve, na khe sen bawl sa maw. Ka cihnopna hih a nau nai ngana England America khawng a sen bawlte pen hoih thei peuhmah hi maw. Ang Kawlgam a sen bawl i cih le pen auhtan sai genna hi. Tua ahih manin aman a mun a gam zui a thu gen. Hih ka puansilhte sen bawlsak kei un ci giap. Topa sathau nilh a ngahte, kha tawh kidimte, kha thupha, kha tawh khauhtaka paite pen a leitung nuntakna uh zong niam het lo hi a ci nuam hi ngei. Aina, Kawlgam sen bawl silh khol lo mah ding uh hi ei. Topa zat vanglakte maw. Topa in lamto lel mawk hi ei kua. Kha Siangtho tawh kidim semsem leng leitung thuphate zong nget lohsa hong pia lel hi ve aw. Hih hiltona tu tungin ah gen ing in ah, Myanmar dawkhansa le hang, inna khawt tung leng, Topa khephung tung le hang, leitung nate, tate gamdang pai nading, tan 10 on nading cih khong zong i nget hong thadah hi. Pasian kiphat phat, kiphat phat in ah, khatvei le i khitui luang, khatvei le i nuihza, i lungdam lua. Pasian kiphat phat, kiphat phat in i deih, leitung i deihna teng, i leitung deihnate bei hi. Myanmar dawkhansa leng maw. A bei zenzen hang Pasian in hong pia lo hi lo. Nidanga kunsuk pana Topa Pasian aw, sum tua zah le naupangte a ding i cih pah daudau teng khempeuh pen deih nawn lo napi hang Myanmar dawkhansate deih loh le nget loh san Topa in hong pia hi. Amen. Tua hi ei guai, Topa sungah kha thusim i cih maw. Topa sungah tawng lut ta peuh ve vua guai. Lungkham ciang bekin Topa zong kei un. Lungnop laitakin Topa zong zawkan lai un. Na lungmuan laitakun Topa zong zawkan lai un. Hun awng la lel un. Na lupna khan vua maw, mun khat ah maw, hun awng la un. Topa sungah mimal in siamah nu le siamte bek ding hi zenzen lo. I vekpi in Topa sungah tawng lutin Kha Siangtho tawh kidim leu cin. Dede ci a, didi ci a, ka naupangte Malaysia om lai teng pai theih nading cih khong kunsuk pheta na sam teng khempeuh uh pen Topa sungah i lut takteh gen kul nawn lo. I lungnak dam lua. Amah kiphat phat, kiphat phat in amah phat phat leng Esther kumpinu in ah kumpipa Ahasuerus i mai a muh luat tak ciangah bang kong hihsak ding ut na a leh cih bilbel tawh kibang ahi ve. Kumpite kumpipa mai mu lo le hangin maw, bang a na kisap ci-in Topa in hong lehdot hi. Dawng thei ta kei leng i sap zong Topa in thei in ah, aman tua nidanga i samsamte hong pia lel hi ei kua. Topa in hong telsiamsak le ut ngeungau ing. Hun nong piak uh Topa min tawh ka lungdam. Kha Siangtho tungah zong ka lungdam. Deihsakna takpi tawh kong gen thu in, na lungkham ciang bekin Topa beel ken la, lungdam laitak, lungnop laitakin zong Kha Siangtho zon citakin na zong in. Tua tak ciangin tua ama khephung na tun ciangin itna tawh amah a beel na hih manin, amah in itna tawh kei hong beel ahih manin mun sanna ah ka lamto ding a, nuntak sau tawh ka lungkimsak ding hi. Amen. Tua thuthuk Late 91, tang 14, tang 15, Topa in ah itna tawh a beelte, lungkhamna tawh a beel teng pen hong hon hi. Ama hoihna kilat nadingin, ama minthanna kilat nadingin lungkhamna tawh a beelte zong hong pampaih peuhmah lo hi, hong nial lo hi. Aman hong letkhan lua hi, hong angpom hi. Tua ciangin nang teci pangin a biakinn ah, ahih kei leh mun dangah humsel ah, Topa a minthang hi, Topa a lungdam hi, pha hi. Tua sang kal khat a thuk zaw, a sau zaw deuhin kalsuan lai ni a, kalsuan nai lote Topa zon citakin zong hithiat ni. Hun zong pia ni. Kha Siangtho i cih pen singkhuah suangtum bang hi lo hi. Biju sabuai bang hi lo hi. A kihopih thei hi. A kilawmbawl thei hi. Kha Siangtho tawh kidim vanglakte maw, Smith Swingle thu kam khat hong gen ning. Zingsang khat Smith Swingle in a breakfast ne ding a, a zi in coffee tawh, aktui kan tawh, a tuamtuam bacon khawng tawh luisak. Hehpihna a phat leh Kha Siangtho tawh thakhat a kizom vat kha mawk in, kihopihpih, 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 kihopihpih in ah ni nih kiho suak set tai a. Ni nih khit tak ciang a, a lung uh kim tuak ahih tak ciang a, a kihona uh tawlnga in Smith Swingle in a zi kiangah, "Lawm, ka niangtui e, ka coffee e," ci. A laisai, "Ken seng khin, a thak hong bawl ning e, na lungkham. Bang dia na seng na hia?" ci. "Te, zan hal pek a hi ven, ni nih pha ta hi ven." "Ai maw, den deuh hi lo va hia?" Ama ngaihsutna minute 2 khawng sa. A kha pen Topa tawh nuamsa lua. Ni nih vilvel pen aman minute 2 khawng sa in, a zi in, "Ni nih pha ta e lawm, ka lak sawt peuhmah e, tun a thak hong bawl ning e," coffee bawlsak, aktui kansak. Kha Siangtho tawh a kidimte, Topa tawh a kalsuan khawmte nuamsa mahmah uh hi. Hih pa bang maw guai, khawl ning ka ciang gengen nuam lai kha ing e. Ka thangah luat dan. Ni khat hotel ah, sorry, hih pa ahih kei leh bawn kei cin, a mi ka mix khak leh Topa in hong maisak hen la. Hotel ah giak in ah, zan thapai a a lupna pen hih ciah kiloklok, ihmu thei lo. Meivak in ah a et leh Satan dawimangpa pen a khekhuan lam kiu ah na tu thelthal ci. Tua tak ciang aman en in ah, "Nu zen mahmah, en midang sa a, devil nang hi mawk maw?" ci-in a meisum mitin ihmutsan. Min nak lau lo hi ven. Ei pawl hi leng ka dek mul tho ci a, kong zong hong man lo va tuan kham lai ding. Bung le beng sa in ah i ngaltak i tah kei tak mah le maw. Tua devil, tua Satan pen Hih pan a thusim het lo takteh lel kisa in pusuak ci. Lawm in ah meivak in kuai peuhmah ci a et leh dawimangpa na tu thelthal in a zen mahmah en midang sa ci in ah. Awlmawh lo lo peuhmah le laitak ciang a, a meisum hitin ihmu in naksiat san lel. Tua tak ciang a Satan pen lel kisa in pusuak. Hawlkhiat ngakngak zong kul lo, thusim kei leng amah gual lel hi. Na piatana khawng uh zong dawimangpa hong puak hi in, na lim gen ngaungau uh leh lawm in tha ngah lua, khang semsem. Piatana gengen lo dingin piatana a om leh Pasian phatphat leng i phat peuhpeuh in thu nei lel ve aw guai. A mi hong gen se dah ning in, a khua zong gen dah ning in, 96 kum ka khualzin Kawlgam a khuapi khat ah tapidaw khat ahih tak ciang a ka lawm mahmah lai hi a, ci in a, pawlpi mi zong hi a, ci in. A hawh ding a thungetsak ding a ka pai leh, tua uh sia, ci in, tutphang pen. Tui na duh hia sia, ci in. Aw, dangtak mah ve aw, dawn. Tuate a naupangte khia, siapa niangtui na bawl vo, ci in, hong bawl. Tua khit takteh amau unau bekbek kiho, kiho, kiho in a, a naupa tawh sumbawl vai bekbek kikum in. Nai lang sitset ka ngak a, kei hong kihopih loh teh kei ciah in a tu dong hawh nawn lo hi ngei guai. Hong kivualkham lo nate a kua hawh ding? Uipi sang sia nek tawm zong la hi lo vang a. Bang hong hih na hiam sia, hong ci leh thu hong ngetsak nuam hi ing a ci ding kai ve ken. Thu ka nget khit teh ken ciahsan ding maw. Kei zong a kamtam a a tutu nuam hi khol lo, thu a ngetsak nuam. Hong thudon lo, amau a unau uh a kihoho in nai lang sitset ka nai en, kei lam hong kihei loh takteh kei ciah. Kha Siangtho i thudon leng maw, aman Topa kiangah hong kohsak nuam hi. Kha Siangtho i thudon kei leh nuak thei hi ei. Khasia baih mahmah hi ei. Kha Siangtho in tun i mimal kim in ah ama kammal tungtawnin a kilawmta dingin sweet fellowship Mangpau in a nei dingin Topa in hong zol hi ei guai. Hong sam hi ei. Thudon loin om kha kei ni aw. Kha Siangtho pen i mit a i muh loh bek hi in, i kha in kihopih thei hi ei, kikhawl thei hi hang ei. Sam un Topa sungah. Tua panin na kha uh Kha Siangtho tawh a kalsuan tak ciangin van laizawl ah Topa in hong lamto ding a, na kha hong sangpai tak ciangin nidang a na lunggulhgulh na taksa thupha, lei thupha na deih teng Topa in a nget lohsa in hong pia tektek ding hi. Sia David lai cih mah bangin, kiselhna hi kei, ka maizum loh nading khop Topa in nik le puan hong pia ken a ci lel pah hi sinsin. Topa sungah kalsuan leng aman na hoih khat beek sit lo ci hi lo maw, Late sungah. Topa a lungkimsakte na hoih khat beek a sit kei hi, halleluiah. Bang hang na hoih hong sit ding, amah lungkimsak photphot leng. I mimal in, i innkuan in, tua teng hong cidam in ah Topa tawh hong tonkhawm leh gen kul nawn kei, pawlpi a khan kei tak mah le maw. Vamim tang bek zong kul lo phial in Topa in huihpi nungsak in, Kha Siangtho huihpi nungsak in ah vamim a dim in hong puak ding a, i biakinn pen thungetna inn ci ni in, neu lo ta in, inn tual ah golzaw khat lam ni ci hun Topa in hong tungsak ding. Sunday school class in i zang hiam? Thungen nuam teng i thungetna khan in i zang hiam? Tu laitakin dim pha lo hi napi hang a sawt loin Topa in a lung a kimna ka leh neu lua hong sasak ding hi. I Topa lungkimsak ding hi. I Topa mai-et lel ni guai. Ken thusim dang bangmah nei keng. Topa mai-et in Topa biabia lel. Tua hi kei hih tan ka tunna. Tun kei sang ing ci lo. Kei kah, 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 kah nuam lai hi ngei guai. A sanna lam ka kahto hi. Vangliatna tang ka mu nuam hi. I labu sungah cih bang. Kei kah, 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 kah nuam lai hi ngei. Topa in hong hehpih hen la. Topa in hong lamto to. Tua hileh ama gam zai ding, a minthang ding hi. Topa in a kha thuthukte hong hilh hen la. Amah tawh tonkhawm dingin mikim thupha hong pia ta hen.